Ub, yog koj pheej ntoo nraim lub iav muag ko koj ho tsis hle na. Os, lub nplaum iav no mas yus rau no qhia koj hais tias zoo li thiaj thiaj thiab zoo zoo nkauj na, thiaj thiaj thiab zoo zoo nkauj na. Yog rau cov nplaum iav xim dub li no lawm no ces lawv tias npam nab qhov nham na, npam nab qhov nham na. Nws ib yam zoo zoo nkauj thiaj thiaj na. Es ntoo iav muag ko nws niam nab qhov nham ntag. Koj tsis pom li no ces txiv neej pom los txiv neej ntsia, poj niam pom los poj niam ntsia li os. Nab qhov nham cov no cov thiaj thiaj xwb. Ub, viv ncaus, ua cas koj tsis pab tuav nws tes na? Ub, es phooj ywg, tuav tes ua tsi? Ub, koj tsis pom twb dig dig muag, koj tsis pom twb dig dig muag, koj pom twb rau nplaum iav no nws tsis pom kev li los? Ua cas neeg nyob no tsis paub hlub cov neeg dig muag li na? Tib neeg nyob no paub hlub cov neeg txom nyem, cov neeg dig muag thiab me. Koj na cas tsis paub li. Mam tuav nws tes peb na. Koj tuav nws, tuav no mas, tuav no. Mam tuav rau peb na. Ne, koj twb tias nab qhov nham ne. Cas tus ntawd koj dig muag. Ok na yom, yog tias leej twg muaj npa has plaub hau tu tu, plaub hau hle hle, plaub hau tsis tuaj ntxiv li, thiab plaub hau tawg tawg paj, muab nyob nyob xim tas li es plaub hau piam piam, plaub hau xiam heev no ces nej los siv taub tshuaj shampoo ntawm no na, yog ib taub uas pab tau zoo heev, nws pab fun fus kom koj cov plaub hau xiam mus rov qab tuaj zoo nkauj thiab nws pham nws zoo nkauj, siv mus kom koj cov plaub hau muaj nab nas zoo nkauj tuaj. Cov plaub hau es Es pab neeg dig muag yuav, nws dig dig muag pab yuav, nws pab nws yuav shampoo. Nais pom pab nab qhov nham leej twg dig muag na. Nej leej twg xav tau coj peb siv nej sau ntawv rau tus niam laus ntawm no.